Mengatasi batuk terus-menerus yang disertai keluar darah. Batuk berdarah menandakan adanya kerusakan pembuluh darah di sekitar saluran pernapasan. Kondisi ini bisa menjadi tanda dari penyakit saluran pernapasan yang bersifat serius dan memerlukan penanganan. Bagaimana cara menyembuhkan batuk berdarah? Istirahat yang cukup. Cara mengatasi batuk berdarah secara alami yang pertama, yaitu istirahat yang cukup. Rutin minum air hangat. Minum air hangat juga dipercaya mampu mengatasi batuk berdarah secara alami. Apakah batuk berdarah bisa sembuh total? Umumnya batuk darah disebabkan oleh bronkitis kronis yang dapat sembuh tanpa pengobatan. Batuk darah atau dalam bahasa medis disebut hemoptisis dapat disebabkan oleh berbagai kondisi pada paru-paru. Apakah batuk darah sudah pasti TBC? Penyakit batuk berdarah adalah jenis batuk yang serius karena mempengaruhi kinerja organ dalam yaitu paru-paru bahkan sampai pada organ jantung. Dipungkiri juga bahwa batuk berdarah bisa jadi adalah salah satu dari sekian gejala dari TBC namun biasanya itu merupakan gejala lanjut. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipeca Denatur salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipeca Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipeca Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.